Jauh-jauh pakai balas lagi gara-gara si kayaknya udah keren gue ya. Syukur umi jenggot. Jangan anak gue lebih resek bener emang. Ah, kalau boleh lihat babi ini mau seneng-seneng gitu ya. Ah, pakai ada yang ketinggalan lagi, aduh, ilah. Ah, udah ya. Lah, itu bocah pulang ngapain lagi dah? Dah. Ah, gila. Gue banget sih bapak itu. Eh, be. Jadi kunci segala, be. Eh, ikut kan kita bikin ini, be. Ah, iya. Mana kali si babe? Lu lah, lu ngapain pulang-pulang lu? Pakai gua pulang lu ngikut-ikutin. Kenapa apa, be? Udah. Udah tua, mau kawin mulu dah. Lu gimana? Emang lu? Kali ini, be. Kawin udah 10 kali, masa iya mau 11 kali? Belum 12 gua. Buset dah. Lah. Banyak kan, be. Ntar mau ngempaninnya pakai apaan? Turunan gua 12. Lu nggak bocah? Dah. Udah, gua mau berangkat Eh, lah. mau nanya, namanya siapa emang calon bini babe? Ah, lu mau tahu aja lu. Bebe Ah, bukan tunggu gitu. dulu, pakai tuh, pakai Kan sendal. jadi calon ini, jadi nyanya aneh kan. Ya, pokoknya lu mah tahu beres aja dah. Tapi yang mana ini ya? Bukan nih, sendal babe yang ini nih. Belum. Gila lu. Baik, bener. Sebentar. Iya, mantan gue. Ini. Mah. Model terbaru 2024, be. Udah, gua mau berangkat dah. Dah si babe mah. Itu mah kecakepan, be. Ya, kudu cakep lah. Ya, iyalah. Namanya ya. Ah. Bintang. Tuh, udah kasih tahu. Bintang. Iya. Kok sama, be, sama punya aneh, cewek aneh? Ah, lu mah emang kerjaan lu tuh nyamain-nyamain mulu lu sama babe lu. Aduh, ya sama ya, ya sama nih. Alamatnya beda, pasti. Alamatnya? Rawa Becek RT 4 RW berapa ya? 12. Lah sama, be. Ah, lu atau aja. Udah, gua mau berangkat deh. Ya, iyalah, ya Iya. udah. Lu jaga rumah deh. Awas, be, ntar encok dan ntar encok di Kagak, jalan. udah. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Duh, si babe dah. Ya, ya, wae. Bujuk buset dah. Kok bisa sama ya? Alamatnya sama. Jalannya sama, RT RW-nya sama. Nah, namanya sama. Wah, gua curiga nih, jangan-jangan emang cewek gua itu si Intan. Ya beres ini si babe dah urusannya dah. Gua harus selidiki nih, gua akan ikutin nih si babe. Nah, jauh nih pasti nih. Gua ikutin dah sekarang. Awas lu be, ketahuan ntar nih be. Awas cari nih. Masa gua sendal gua taruh pakai sendal ya? Masa masuk situ? Ah, ini masih ada rame. Ah, ini kan sendalnya yang kayak gini. Mana ya? Gak ada. Wah, si babu masa bawa sendal juga. Ah, ini dia. Wah. Kan gue udah ada seminggu kali ini ya nungguin minggu gue mau lahir seminggu lagi nih. Udah. Malah udah gua tungguin seminggu kagak lahir-lahir lagi, malah kucing gua yang lahir, malah beranak lagi, anaknya 5. Aduh, tahu gua nih kita. Terus belum pada mau keluar kali. Gua pusing juga. Soalnya gua nggak masuk ke sini itu. Apa dipecat apa kagak nih, gua bikin bingung jadinya nih. Gara-gara bini gua mau lahir kagak lahir lahir, malah kucing gua yang beranak. Dasar kucing itu lah, bikin gua bingung jadinya. Gimana ini ya? Syukur banget. Mau kemana aja lu? Udah seminggu lu kagak masuk sekolah. Mana nggak kabar dia? Telepon nih, WA ke. Kenapa begitu? Nah, terus ada yang perempuan mana? Udah ditungguin, nggak ada lagi. Apa gimana sih? Iya bos, alang saya beranak lima. Ya udah lu rawatin ada anak kucing lo. Ini lo belum lagi sih lo. Lo kemarin banyak tamu anak lo. Nah, ini nggak ada musuh. Hah? Jangan lah bos. Lu kalau orang mah kasih kabar. Kenapa lu? Ya udah kan, gua mau jalan ya. Kemana bang? Biasa gua nyari calon emang. Hah? Mau kawin lagi bang? Nah, iyalah. Kamu juga. Emang bos. Nah udah kawin kemarin sampai 10 kali. Tapi ini belum 12, gua yang gua. Jangan dulu, jaga ini ya. Jadi aman nih bos. Udah dipecat. Ya ntar lah, gua mau urusannya, gua mau berangkat dulu. Iya, yang mau jangan dipecat bos. Udah ada antara tuh, udah gua mau berangkat dulu. Ya gua sebulan ada di rumah. Ya, iya bos. Astagfirullahaladzim. Bos gua bener-bener dah. Udah kawin sampai 10 kali. Pengen kawin lagi udah tua-tua begitu. Bener-bener sih bos ya. Kan juragannya belum kawin tuh, juragan kecil. Bener-bener tuh bos dah. Ya udah dah. Juragan. Hehehe, sehat. Sehat. Bang, ngomong-ngomong, ngeliat babe saya nggak ada? Babe? Iya. Babe kan barusan keluar orang. Keluar, kemana itu dia? Mau apel katanya. Buset, mau apel? Iya. Mau apel siapa? Katanya mau nyariin buat dia. Kawin mulu itu dia, udah 10 kali kawin. Masa? Iya. Buset. Kagak juga tadi. Masalahnya sama anak perawan. Kalau sama nenek-nenek sih masa bodoh. Perawan? Iya, umurnya 10 tahun. 10 tahun? Iya. Kali juga umurnya berapa tahun? Nah, saya masih umur 17 tahun. Nah, itu mah. Nah, itu. Iya, ini kan umur aja udah hampir 85. Buset. Terus kemana ini nih perginya dia? Sono tadi juragan. Ke arah kanan kiri nih. Kanan dia. Kanan. Iya. Udah dah. Itu kemarin lari ini kemana? Biasa. Urusan apaan? Urusan banyak. Apa urusan lu mau nikah? Apa urusan bini lu mau beranak? Ya bini mau beranak. Buset, beranak mulu bini lu. Udah berapa kali beranak? Belum. Kata lu kemarin udah beranak sampai 10 biji anak lu. Bukan dia beranak. Siapa? Anak kucing. Kucing, buset, anak kucing. Dia nggak bakal ngomong. Buset dah. Sekarang anak keberapa nih? Kucing yang beranak. Kucing. Parah bener lu. Iya, bini mau belum udah seminggu tungguin. Buset. Jadi lu hari Minggu nggak datang, ada urusan? Iya. Itu kelahiran anak kucing. Iya, sebenarnya saya lain tapi malah anak kucing. Oh. Aduh, ya udah dah, aku mau ke kafe. Udah ngopi? Udah. Gimana kopinya? Itu. Udah bagus lah, sekarang udah ngopi. Lu mau ini nih, elektrik. Iya. Mata-mata siapa mau pengen tahu siapa nih orangnya gitu ceweknya. Oke? Iya, Pak. Tidak, jagain ya, kos ya. Sama aja dah. Sama bilangnya. Dengan ngopi dulu dah.